Nikmat iman dan nikmat Islam sampoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala dan tatamong dalam syurga nyang kekal abadi untuk selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Di likot nibak nyan, seulaweuet meutangke deungon saleuem, saban sari geutanyoe sanjong sajikan keupada salah seorang pemuda nyang risalah keuhidupannya menjadi golden memory, tutur katanya menjadi inspirasi, akhlaknya menjadi budi pekerti, semangat juangnya menjadi motivasi. Siapakah beliau? Beliau adalah Muhammad kekasih Ilahi yang diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia di atas permukaan bumi. Di likot nibak nyan, seulaweuet meutangke deungon saleuem lom keupada para al dan sahabat sekalian nyang seiring seubahu seayun seulangkah dalam neupeurjuangkan agama Allah di ateueh rhueng bumoe. Para sahabat dalam neupeurjuangkan agama Allah tidak pernah gentar walaupun nyawa ikut melayang, dan tidak pernah takut walaupun malaikat maut ingin menjemput. Demi tegaknya saboh bendera nyang sampoe 'an uroe nyoe mantong berlukiskan lambang, yakni La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Doa restu kita lakée bersama kepada alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama uzamaniyin nyang mantong na sidroe sapat teuk Allah peusinggah di ateueh rhueng donya nyang fana. Deungon na ulama di teungoh-teungoh geutanyoe mak, geutanyoe uroe nyoe mantong taturi toh nyang haleue dan nyang toh nyang hareuem. Deungon adanya ulama di teungoh-teungoh geutanyoe mi ayah sekalian, lé geutanyoe uroe nyoe mantong taturi toh nyang hak toh nyang batil. Itu semua dengan berkat adanya alim ulama. Laulal ulama'u lakanan nasu kal bahaim. Jikalau hana ulama di ateueh rhueng bumoe nyoe dipeugah lé Nabi, maka kehidupan manusia tak ubahnya seperti binatang. Maka ulama bukan untuk dicaci, ulama bukan untuk dibenci, akan tetapi ulama pantas dan wajib untuk geutanyoe ikuti. Maka ittabi'ul ulama fa innahu sirajud dunya wa masabihul akhirah. Taikot lé gata kepada ulama, neupeugah lé Nabi, karena ulama nyoe adalah peunyuluh trang di dalam donya dan jeuet keu lampu peulita singoh keutika geutanyoe tawoe u alam baqa. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya, takzim, takrim, kemuliaan kamoe terutama sekali kepada walid nyang ka na di hadapan geutanyoe bersama. Tameulakée bak Allah agar kiranya Allah Subhanahu wa Taala neupeupanjang umu beliau, neumudahkan segala urusan beliau, dan neubi beliau peumudah rezeki dan sabe-sabe mampu neudidik aneuëk-aneuëk geutanyoe sehingga menjadilah aneuëk-aneuëk nyang salehah dan salehah, dan aneuëk geutanyoe menjadi aneuëk nyang neucinta oleh Allah dan Rasul-Nya. Amin ya rabbal alamin. Di likot nibak nyan, takzim, takrim kamoe keupada dewan-dewan guru nyang na dalam dayah, baik nyang ka lheueh meunikah kareuna Allah ataupun nyang masih jomblo fi sabilillah. Teukalon wajah, sang wajah, hana meudadoh saoh, jeulamé hana pat calon kita. Le nyang jomblo sawa lé, nah. Kiban tapeugah man meuh tamah ié ju-ju. Sebab gurée lam dayah nyoe na teubagi keupada peuet boh pagoe, mak. Nyang peurtama, gurée na jeulamé, na calon. Nyang kana jeulamé, kana calon, nyan watée geuteumeubeuet, héh, lé geukhem sidroe. Nyan di dayah, watée geutamong lam bilék, geukhem-khem, geukhem-khem, padahai kon ureuëng pungo. Watée keunong geuteumeubeuet, padahai keunong watée geubaca matan bab talak, watée geusurah ka bab nikah. Geubeuet kitab tasawuf, geuneuk peugah azeub sungguh beurat, azeub malam peurtama di alam kubur. Watée geusurah ka sungguh nikmat malam peurtama seuteulah kawin. Cukôp mangat. Tapi meuhayal-meuhayal keudroe nyan nyang phon. Nyang peurtama, gurée kana calon dan gurée kana jeulamé. Nyang keudua, na model gurée dayah, na jeulamé hana calon. Teuma ék na teungku na. Pakon keu jeuet keunak geumamai hadih Nabi gobnyan. Kiban kheun Nabi, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Wanita itu dinikahkan karena ada empat faktor. Yang pertama, dimeukawen ngon ureueng inong li jamaliha, karena lagak. Bak geupreh-preh lagak, gobnyan gohlom paih bak mata ka hana geumeukawen ilèe, jilamé kana. Peureulèe that lagak peurumoh, sabab na keujadian teungoh malam. Ka geuéh gobnyan geuraba-raba u sampéng, ho ka peurumoh, ho ka peurumoh, ban geubeuet ka hana. Geupadum teuingat tinggai bak galon. Dudoe geubeudôh honda, geubeudôh geujak bak galon, bak galon ka teungoh bak miyueb honda gob. Nyang bah, peureulèe. Cuma malam nyoe teuh lôn kalon memang lagak-lagak that santriwati. Mandum jeuet tacok keu peurumoh. Alhamdulillah. Teukalon nyan soe mak aneuk miet, kon santri, ya? Nyan lôn. Lôn pike santri nyoe dari mandum. Meunyoe dapet. Alhamdulillah. Yang pertama teupiléh karena lagak, li jamaliha. Yang keudua, neupiléh peurumoh neupeugah lé Nabi li maliha, karena lheueh harta. Toh contoh Siti Khadijah deungon Rasulullah. Ubena harta abéh bandum rela gobnyan habéh bak jalan Allah. Bahkan keutika hana lé harta neukheun bak Rasulullah sira neukheun, "Ya Rasul, ka abéh harta lôn ya Rasul. Seandainya droeneuh peureulèe ya Rasul, seandainya lôn hana lé singoh neucok tuleueng lôn ya Rasul neupeuduek bak sikrek titi untuk leupah neujak muprang." Nyan dum rela Siti Khadijah untuk Rasul neupeuabéh harta dan nyawanya untuk agama. Beda ngon Khadijah lé nyoe, siribèe lakoe pèng 10 ribèe habéh gobnyan. Nyan li maliha. Alian nyang keulhèe li hasabiha, karena le keuturonan. Kiban le keuturonan, saboh dan meukawen lé tacok geutanyoe na saboh moto geureubak di likot. Nyan cok laju le keuturonan. Dan keuturonan beugöt, bèk hana göt. Dan nyang terakhir, li diniha, karena agama. Nyoe teuk mungkin nyang akan geutanyoe bahas ukeue. Bèk woe lé aneuk miet pih laju peubuet mak kata. Nyan nyang keudua, nyang peurtama gurèe na jeulamé na calon, nyang keudua na jeulamé hana calon, nyang keulhèe phét laju na calon tan jeulamé. Nyan nyang na calon tan jeulamé nyan gobnyan ateueh nama ka geutamong lam bilék geupeuduek kitab jaroe ateueh dada. Oh, mahé keuteumé geulinyueng 25 nyang pat kukuop nyoe ka pandai. Teubayang sigoe tadi. Geucok HP, oh ka HP. Ka tinggai na, oh keunan keunoe. Geucok HP, na ikirém foto sigoe. Geupeuraya gamba. Oh. Geupeucék lé watèe gob sigoe-goe na ngon nyang paih tu. Geupeuleumah. Cit ka geujalon lôn kiban na lagak. Ikalon deungon, uma jeuet teukeurija, jeuet teukeurija tu. Mantap nyang cok nyoe. Teuma kiban cara jiteulamé hana, nyoe bèk neuduek lé. Nyoe Malaya karab buka dua ureueng tu, neujak ju neujak mita jeulamé. Nyang ban bèk susah-susah droeneuh, nyang peunteng beusabai keu lé ngon jih. Meunyoe ka jodoh ka lheueh meutuléh, adak hana pakai doa peunaséh, teutab geuthai keu lé ngon. Geubeudôh gobnyan geujak keudeh Malaya. Abéh geumita ka na jeulamé 20 manyam, ban geuwok kai cok lé ngon. Rupa jih bak ngon geupeuleumah bunoe. Ini jeulamé neugawai na, geutapa ngon. Maka jih bak ngon hanjeuet peuleumah-peuleumah, na deungoe gurèe ho ka dum. Na teuntèe ngon tanyoe meunyoe bak nyan rupah meunyoe bak laén nyoe seudia. Nyan bak nyan padum bunoe? Keudua, keulhèe ka. Nyan nyang keulhèe. Jeuet peuleumah bangon, beubahaya ngon lé, pat jeuet peucaya lé. Ya, nyang keupeuet nyoe cukôp phét lom. Kiban phét lom, nyang peurtama neuingat beugöt, na jeulamé, na calon. Nyang keudua, na jeulamé, hana calon. Nyang keulhèe, na calon, tan jeulamé. Nyang keupeuet, sapeue tan. Jeulamé tan, calon tan. Nyoe sang le bak dayah nyoe. Nyang peureuséh lagèe kamoe jak malam nyoe lé, nyoe hana sapeue kamoe. Jeulamé pih tan, calon pih tan. Ong jadi dua boh. Keucuali na trok yah tuan siat tu kadang geukheun bak kamoe, "Teungku, nyoe yah itam-itam mubah keu kamoe dua boh." Nah, banyak hana masalah, neucok ju, neubah teupeu benda keunoe hana ngumpul woe lom keudeh. Ya, bah. Nyan gurèe. Mudah-mudahan nyang taneuk peugah buat rahmat gurèe geutanyoe nyang ka na lam dayah, tameudoa bak Allah beupanyang umu, beumampu dididik aneuk geutanyoe sabe-sabe, dan beulam ridha Po Rabbana. Amin ya rabbal alamin. Seterusnya, ta'zim, takrim, rasa cinta dan kasih sayang kepada adik-adik kamoe. Adik-adik kamoe nyang na lam dayah, baik putri ataupun putra, nyang putri, ho ka putri? Ya, Pat putri? Keupeue na? Ya, nyang putri meucada, cukup lagak-lagak, mantap-mantap, mamèh-mamèh. Alhamdulillah, beubeutah lam dayah, aneuk agam meureuh, aneuk that jih keudua. Aneuk agam meureuh samen. Dimana jih lôn ingat that keu gurèe jameun. Aneuk agam tanyoe hana payah ganteng-ganteng that, di teungoh tajaweub. Beulagèe keu leumo trong liu jih bukan. Meureuh sangen, na lôn meujeuet nan droe dan lôn ka pun ka alhamdulillah that. Nah, talakèe doa aneuk geutanyoe beusabe-sabe lam lindong Po Rabbana. Ya lôn peugah bak gata adoe-adoe simak keunoe ilèe siat. Geutanyoe nyang ka troh lam dayah keunoe lagèe Walid peugah keunoe. Geutanyoe nyang ka troh lam dayah beutateupeue droe teuh bahwa man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan untuk menuntut ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalan baginya untuk menuju ke dalam syurga. Maka geutanyoe uroe nyoe sedang berada di kebun syurga. Hana trép lé geutanyoe akan tatamong dalam syurga deungon seubab geutanyoe na lam dayah, kon lam dapu, lam dayah. Ya, ban deungon seubab na lam dayah geutanyoe adalah jalan menuju ke dalam syurga. Cobaan lam dayah nyan biasa jih. Ya, lagèe Walid peugah bunoe, di tanyoe lam dayah cit ka gatai. Gatai keudè mangat siat, gatai kurab mangat sabe. Cit ka tatanyoe. Ci neukalon dada guru kurab, dada guru laén biasa mantong. Tahu keunoe peugah. Nyan dada guru. Biasa, tapi ban dada guru kurab, mangat. Mangat bak tagarô kurab. Na nyang ladôm watèe kamoe pugoe walé idéh-idéh lam dayah. Aneuk miet mantong kurab. Aneuk miet golom-golom balek meunan tangieng, disilak aju jagrong ka bak muka jaroe teutap lagèe biasa. Tarék keudéh. Dipugoe lé ngon, "Hai, pakon meunan nikah ka beutôi jagrong, bèk ka peukaru, otomatis jitu." Mangat that. Teutapi beutateupeue lé geutanyoe, nyoe kurab nyoe walaupun bak pandangan geutanyoe cobaan, itu adalah saboh nikmat untuk keusuksesan geutanyoe ukeue. Deungon kurab ka tabeudôh teungoh malam, ban ka garô tacok kitab tabuka tamakat, kurab-kurab ithèe bak sagoe. Teungoh-teungoh deungon teumalam ka gatai kurab, tabeudôh taseumayang tahajud. Teungoh-teungoh gatai kurab, tabeudôh han teungeut lé taphai Quran. Ka nyan, nyan deungon seubab nyan kheueh geutanyoe akan sukses geutanyoe di masa nyang akan datang. Le that cobaan. Geutanyoe lam dayah kadang-kadang ban tatamong musala, tajak ngon miradu ban tapuwoe ka seuwalu na. Biasa meunyoe kamoe idéh Walid kiban keujadian di luwa dalam, meu'ah, kolor. Ban tadè keudéh bak palang mon, ban tadè bak taloe keunan. Tadè limong boh, tabileue sa, dua, lhèe, peuet, limong, campiru ju. Ban tajak cok dua boh teuk tinggai. Lhèe boh itu lé Superman. Jadi Superman jih takalon filem kolor teutek luwa, ka dapat tanyong biju. Ya, ban. Maka beuna tasaba geutanyoe lam dayah. Ya, ni inong kadang model meuguté, bèk jak beulagak droe keu meuguté tu. Bagi nyang meuguté ni inong, ka cruek guté lé ngon-ngon. Cobaan siat tanyoe jih geutanyoe lam dayah. Tapi beuna tasaba, mudah-mudahan ngon nyan kheueh singoh geutanyoe akan sukses di masa yang akan datang. Ahli nyang lom, cobaan geutanyoe lam dayah kadang-kadang deuk-deuk droe teuh. Hawa trok kiriman kadang uroe nyoe, tapi ureueng syiek wab hana péng troh minggu keue. Nyan geutanyoe bèk meungeuluh. Brat geutanyoe brat ureueng awai lom, seumaken brat geutanyoe geucoba lé Allah Taala, seumaken brat potensi geutanyoe keu sukses di masa nyang akan datang. Tapi bèk tameunyeurah. La tai'as min su'ubatit thariq, fas-siratu jisrun fauqa jahannam, lakinnahu thariquna ilal jannah. Jangan pernah engkau menyerah hanya gara-gara sulitnya jalan yang engkau tempuh. Kelak kita akan berjalan di atas satu jembatan di atas neraka, dan itu adalah jalan satu-satunya menuju ke dalam syurga Allah. Maka nyak meudoa adik-adik lôn sekalian, geutanyoe bèk menyerah dalam tajak beuet. Mudah-mudahan geutanyoe bandum akan jroh. Ta'zim, takrim keumuliaan kamoe. Keuselanjutnya itulah keupada aneuk-aneuk kamoe nyang beuprestasi. Ya, maka nyang ka cok-cok juara siat teuk geutanyoe bèk sombong-sombong. Uroe nyoe kadang geutanyoe singoh ureueng laén. Nyang geutanyoe gohlom crok juga bèk beukeucil hati, saboh saát deungon useuha nyang kuat geutanyoe ukeue juga akan tacok Juara, bék meunyeurah, ijih dayah. Nyan ban. Lian penghormatan kepada adék geutanyoe nyang baca nyang beuet bunoe qari. Ya, qari cukup mantap suara. Lheueh geubaca Al-Quran, qari gobnyan. Ilôn qari di awai mak. Qari kambing, qari sapi, qari kandurat, karat kanduri. Qari jih. Ya, adék geutanyoe cukup mantap suara, geubaca seulaweuet cukup indah, jroh that-that. Lian penghormatan, takzim, cinta, hantom lôn eu beureukoh nyan di haya. Nyoe salah jih jaroe peue lagu ureuëng beutôi. Nah, cukup mantap, kompak that-that, suara sama mandum, mantap that-that. Lian lom, kepada Teungku protokol nyang keuneuk neuhôi nama ulôn tuan untuk lôn peugah haba sikrek dua di hadapan mak, ayah dan adik-adik. Penghormatan, takzim, kemuliaan kepada Teungku Geuchik, kepada perangkat di dalam desa, kepada Pak Kapolsek, kepada Imum Syik, kepada perangkat di dalam desa, kepada aparatur gampông, dan kepada ureuëng-ureuëng syik kamoe nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Nyoe mak malam nyoe ulôn tuan ka troh keunoe di hadapan ureuëng droeneuh. Mulai bunoe, mulai phon pembukaan acara neupeugah haba bahasa Indonesia. Walé neupeugah haba juga bahasa Indonesia. Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh sigohlom jiôh lôn tuan peugah haba jeuet bahasa Aceh dulu. Nyan jeuet putra bahasa Thailand di ateueh. Jeuet kan? Hana lôn peugah haba bahasa Indonesia mak, sabab na keujadian daripada lôn peugah haba bahasa Indonesia musibah kok beutôi-beutôi teuma. Bak na keujadian di kamoe beuet kubu lôn peugah lé bacut. Beuet kubu keubeutulan Teungku Jambi. Di Teungku Jambi nyan tinggai Jambi ka teuntèe han jeuet bahasa Aceh. Sidroe teuk Teungku Aceh geutanyoe meunyoe geupeugah haba bahasa Indonesia, rhot di jeumukam, beureutoh jeumukam. Geubeuet. Jadi peuduek HP. Nyan peuduek HP keu seutée watèe 2 jeuem sapo beuet. Jadi malam nyan geubeudôh Teungku Jambi di ateueh ié. Tinggai lah Teungku Aceh. Na siat teungoh geubeuet-beuet, itelepon lé mak lé Teungku Jambi keunoe. Bang geukalon lé teungoh gring, gring, gring. Nyan tu HP nyan. Geucok teuk bang geukalon mama. Geubeuet nyan HP Teungku Jambi. Halo, assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Ini dengan siapa? Oh, ini dengan kawan Teungku Jambi. Geutanyong, "Memang Teungku Jambi dari di mana?" "Teungku Jambi sudah nggak ada." Sudah nggak ada. "Memang ini Teungku lagi di mana?" "Kami sedang di kuburan." Neukira ju mah, aneuk kubru bangsa. Geupike Teungku Jambi ka meuninggai. Bak geupeugah sudah nggak ada, geutanyong, "Pak, kami sedang di kuburan." Padahai teungoh beuquran. Ya, nyan bahasa Indonesia jeuet pih musibah gob. Maka lôn hana peugah haba bahasa Indonesia malam nyoe. Nyang hana muphom, lihatlah teks di bawah ini. Ya, banyak nyan ka lôn peugah ilèe mak. Alian lom mak meutuwah, malam nyoe meunyoe ka lôn peugah haba nyoe bèk neuwoe. Ya, ban bèk neuwoe. Neudeungoe sampoe habéh ho ka jeuem, oh blah nyoe. Ya, lôn peugah haba bèk neuwoe-woe. Na pakat ilèe? Pakat? Ha. Teuma hana ekstrem that lôn mak. Jeuet woe hana masalah. Nyang peurtama, nèk-nèk tuha nyang ka bungkôk, asam urat, asam beudeungki, asam keueung, nyan jak lôn nèk woe hana masalah meunyoe ka ilham. Ya, nyan na idin bak lôn. Nyang keudua, mak nyang na neumè aneuk miet. Na neumè aneuk miet lam lingku neuh, pat teuntèe kadang ka iklik, hana masalah, nyan neutunyok jaroe nak woe ju rayeuk that idin lôn. Nyang peurtama iklik aneuk miet, nyang keudua iklik yah aneuk miet. Teungoh duek-duek dah jadi, "Adik pulang dulu, abang sudah bengkak gusi." Nyan hana masalah, neuwoe ju neubi ubat-ubat kadang puléh. Bak pukul lagèe bilèe. Hai ubat nyan, ubat sikit goe. Nyan, gampang mak ka? Nyan rencana neuwoe? Hana ka? Nyoe lôn doa bak Allah neubri idin walét siat, ya Allah. Neubi, ya Allah, dangku tho nyang woe siat teuh hana abéh lôn ceuramah neubi, ya Allah, beumeureuh-reuh ék cirik bak jalan. Amin. Simak beugöt mak, neudeungoe beupah, mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan nibak malam nyoe, terutama beujeuet keu peulajaran bagi ulôn tuan nyang menyampaikan dan umumnya kepada seluruh mi, ayah, santriwati, santriwan nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat berbahagia. Ma'asyiral muslimin, ureuëng syik nyang dirahmati Allah. Tapeulahé bukti cinta keu Nabi, kon keu mamèh haba seunyum bak bibi. Tapeulé seulaweuet maulid tapeuringati, buet nyang tapeubuet beuna lam ridha Rabbi. Cukôp hék leupah peujuangan Rasulullah deumi keu umat dan agama. Mulai lahé sampoe 'an wafeuet, lam sakét sukreut umat meujaga. Watèe lahé Rasulullah ateueh rhueng donya nyoe, mak, kalimat nyang peurtama nyang keuluar dari mulut baginda keutika itu, itulah, "Ummati, ummati." Begitu pula keutika Nabi geutanyoe keuneuk wafeuet, mak. Allah Taala nibak masa nyan neupeurintahkan keupada malaikat Jibril untuk neuyue treun keunoe u donya, neuyue meurumpok deungon Nabi Muhammad, neusampaikan keupada Nabi geutanyoe bahwa hari ini adalah hari nyang teurakhir bagi Nabi geutanyoe beurada di ateueh rhueng bumoe. Neukheun lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, tatreun keudéh u bumoe Jibril, tajak meurumpok deungon Muhammad Jibril, tajak bit hai bak Muhammad bahwa uroe nyoe Muhammad uroe wafeuet bagi Muhammad, bahwa uroe nyoe adalah di mana uroe Muhammad meupisah deungon donya." Maka nibak masa nyan, mi ayah seukalian, malaikat Jibril seulaku peunyampai wahyu, malaikat Izrail seulaku peuncabot nyawa, dari langét nyang keutujoh dua droe malaikat teuseubut, mi ayah seukalian, neutreun, neutreun, neutreun seuhingga troh bak langét nyang keuenam. Dari langét nyang keuenam dua droe malaikat teuseubut neutreun hingga troh bak langét nyang keulimong. Dari langét nyang keulimong neutreun bak langét nyang keupeuet, bak langét nyang keulhèe, bak langét nyang keudua, dan bak langét nyang peurtama. Watèe ka troh dua droe malaikat bak langét nyang peurtama, malaikat Jibril nibak masa nyan neukheun bak malaikat Izrail, "Izrail, neutreun droeneuh keudéh mantong u bumoe Izrail. Lôn bah inoe mantong lôn preh bak langét nyang peurtama, wahai Izrail." "Teuma pakon meunan, wahai malaikat Jibril?" neutanyong lé malaikat Izrail. "Izrail, lôn bèk lôn treun keudéh u bumoe Izrail, hana mampu lôn pandang wajah Rasulullah keutika sakét neupeutheun sakratul maut. Lôn hana mampu lôn kalon makhluk nyang paleng lôn cinta di ateueh rhueng donya meunahan sakét geutarek nyawöng sakratul maut, wahai malaikat Izrail." Maka nibak masa nyan, mi ayah seukalian, malaikat Izrail seulaku peuncabot nyawa dari langét nyang peurtama neutreunlah keunoe u bumoe untuk beujumpa deungon Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe ka neutreun malaikat Izrail keunoe u bumoe, mak, malaikat Izrail nibak masa nyan hana langsong neutamong dalam rumoh, melainkan beliau mengucapkan, "Assalamualaikum warahmatullah." Neubi saleuem lé malaikat Izrail. Di dalam rumoh, Rasulullah neujaweueb, "Waalaikumsalam warahmatullah." Neubeudôh Siti Fatimah nibak masa nyan, mi ayah seukalian, neubuka pintoe. Watèe lheueh neubuka pintoe, Siti Fatimah neukalonlah sidroe makhluk nyang tidak pernah ia lihat sebelumnya. Singkat cerita, lôn tuan peugah, mi ayah seukalian, neubeudôh malaikat Izrail nibak masa nyan neutamong dalam, tepatnya berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watèe ka na malaikat Izrail di teungoh-teungoh Rasulullah, malaikat Izrail nibak masa nyan neukheun bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, seubeunarnya lôn uroe nyoe hana sanggob, Muhammad. Seubeunarnya lôn uroe nyoe hana tega, Muhammad. Teutapi ini adalah peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala nyang wajéb ulôn jalankan, duhai Muhammad." Peue atra neupeurintah lé Allah malaikat Izrail? "Lôn uroe nyoe neupeurintahkan lé Allah, wahai Muhammad, untuk lôn peupisah gata deungon donya Muhammad, untuk lôn cabot nyawöng gata Muhammad. Teutapi Muhammad, Allah ka awai dilée neupeusan keupada lôn, seandainya gata siap Muhammad, maka uroe nyoe lôn akan lôn cabot nyawöng gata, wahai Muhammad. Teutapi bila seubaliknya Muhammad, gata gohlom siap bila memang uroe nyoe lôn cabot nyawöng gata Muhammad, maka Allah Taala hana neupeuizin keupada lôn untuk lôn cabot nyawöng gata, duhai Muhammad." Maka Nabi geutanyoe nibak masa nyan neujaweueb, mak ayah seukalian, "Izrail, bila memang lôn uroe nyoe meupisah deungon donya Izrail, bila memang uroe nyoe nyawöng jiteubiet daripada tuboh lôn Izrail, bila memang lôn uroe nyoe Izrail meupisah deungon umat Izrail, bila memang uroe nyoe lôn meuhadab keupada Allah Subhanahu wa Taala Izrail, lôn sangat-sangat siap, wahai Izrail. Teutapi uroe nyoe lagée aneh keujadian Izrail. Ho ka malaikat Jibril nyang seunantiasa neupeutreun wahyu daripada Allah Taala keupada lôn? Ho ka malaikat Jibril nyang sabe neudampingi lôn? Ho ka sahabat lôn, wahai Izrail?" Maka malaikat Izrail nibak masa nyan neujaweueb, "Muhammad, malaikat Jibril teungoh neupreh gata bak langét nyang peurtama, Muhammad. Malaikat Jibril weueh peurasaan gundah gulana, han tega neupandang wajah droeneuh, wahai keukaséh Allah, keutika neupeutheun sakét sakratul maut lôn tarek nyawöng droeneuh, hai keukaséh Allah." Izrail, taék keudeh u langét nyang peurtama, Izrail, tayue treun malaikat Jibril untuk lôn meurumpok deungon malaikat Jibril, wahai Izrail. Maka kareuna nyan peurintah daripada Rasulullah, mak ayah sekalian, éklah nibak masa nyan malaikat Izrail keudeh u langét nyang peurtama untuk beurjumpa deungon malaikat Jibril. Watée ka troh meurumpok deungon malaikat Jibril, neukheun lé malaikat Izrail, "Jibril, peurintah Rasul Jibril gata neuyue treun keudeh u bumoe Jibril untuk neumeurumpok deungon Nabi Muhammad, karena sebelum beliau wafat, ada perkara-perkara yang ingin ditanyakan kepadamu, wahai Jibril." Maka nibak masa nyan mak treunlah malaikat Jibril dan malaikat Izrail untuk berjumpa dengan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée ka troh malaikat Jibril di teungoh-teungoh Rasulullah nibak masa nyan mak, Rasulullah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, meunyoe memang uroe nyoe lôn wafeuet Jibril, lôn siap Jibril. Meunyoe memang uroe nyoe lôn beupisah deungon donya, lôn siap Jibril. Meunyoe memang uroe nyoe lôn meuhadap keupada Allah Taala, bahkan lôn sangat rindu keupada Allah, lôn sangat-sangat siap Jibril. Akan teutapi, sigohlom lôn wafeuet Jibril, berikan kabar gembira kepadaku Jibril, supaya tenang jiwa dan batin lôn menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala." Maka nibak masa nyan, di ayah sekalian, malaikat Jibril neukheun bak Nabi geutanyoe Muhammad, "Muhammad, engkau adalah kekasih Allah, Muhammad. Gata adalah makhluk nyang paleng neucinta lé Allah, Muhammad. Lôn deungoe kabar geumbira daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ubena nabi-nabi nyang teulah Allah ciptakan, ubena rasul-rasul nyang teulah Allah ciptakan, nyang ka beurhak seluruh nabi dan rasul untuk tamong dalam syurga, akan tetapi Allah Taala haramkan bagi mereka sebelum engkau terlebih dahulu masuk ke dalam syurga, Muhammad." Alhamdulillah, neuucap lé Nabi geutanyoe. Jibril, peue lom kabar geumbira Jibril? Muhammad, lôn deungoe kabar geumbira daripada Allah Taala, Muhammad, engkau adalah kekasih Allah, Muhammad, bék gundah gata, Muhammad. Ubena malaikat-malaikat nyang teulah Allah ciptakan, maka seluruh malaikat-malaikat menunggu di setiap pintu-pintu langit untuk menyambut kedatangan rohmu yang mulia, wahai Muhammad. Alhamdulillah, mengucapkan lé Nabi geutanyoe. Peue lom kabar geumbira Jibril? Muhammad, seandainya Muhammad, seandainya gata na salah dan dosa Muhammad, tetapi Allah Taala ka awai neuhapus ubena salah dan dosa gata, sehingga gata mudah tatamong dalam syurga, wahai Muhammad. Alhamdulillah, neuucapkan lé Nabi geutanyoe. Tetapi ketika neuucapkan kata-kata alhamdulillah, wajah Rasulullah nibak masa nyan sedikit pun tidak memancarkan rona kebahagiaan, hana seunang Nabi geutanyoe. Sehingga Nabi nibak masa nyan neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, ubena nyang ka gata peugah Jibril nyan adalah keuseunangan bagi lôn, Jibril. Ubena nyang ka gata peugah nyan adalah keubahgiaan bagi lôn, Jibril. Tetapi hari ini aku tidak memikirkan kepada kebahagiaanku. Lôn uroe nyoe hana lôn pike kepada keuseunangan lôn, Jibril. Akan tetapi yang aku khawatirkan, Jibril, bagaimana keadaan umatku sepeninggalku nanti. Kiban singoh keuadaan umat lôn, Jibril, keutika lôn woe bak Allah Subhanahu wa Taala, Jibril? Kiban keuadaan umat lôn singoh di akhé zameun, Jibril, keutika lôn ka meuhadap keupada Allah Subhanahu wa Taala?" Maka nibak masa nyan, ayah sekalian, malaikat Jibril neukheun, "Muhammad, lôn deungoe kabar geumbira daripada Allah Subhanahu wa Taala, Muhammad. Seandainya umat gata, Muhammad, berpegang kepada Al-Quran, selama umat gata berpegang kepada sunnah, maka umat gata terlebih dilée dipeutamong dalam syurga lé Allah Subhanahu wa Taala, sigohlom umat-umat nyang laén tamong dalam syurga. Alhamdulillah, neuucapkan di Nabi geutanyoe. Maka watée ka neudeungoe kabar geumbira lagée nyoe rupa, mi ayah sekalian, Rasul nibak masa nyan neukheun bak malaikat Izrail seulaku peucabot nyawa, "Izrail, ka teunang jiwa lôn Izrail, ka bahagia até lôn Izrail, engkau laksanakan tugasmu Izrail sebagaimana nyang ka neupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala." Maka nibak masa nyan, mi ayah sekalian, malaikat Izrail seulaku peucabot nyawa neudong teupat di hadapan Rasulullah, di teulapak kaki Rasulullah, malaikat Izrail neudong mak meutuwah. Meunyoe bahasa geutanyoe neukheun lé malaikat Izrail, "Muhammad, lôn lakée meuáh beurayeuk that-that bak gata, Muhammad. Lôn lakée meuáh beurayeuk that-that bak gata, Muhammad. Sebenarnya aku tidak tega, Muhammad. Tetapi inilah perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala yang wajib untuk aku jalani, Muhammad." "Silahkan, wahai malaikat Izrail." Maka nibak masa nyan, mi ayah sekalian, malaikat Izrail mulailah menjalankan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Neutarek nyawöng Nabi geutanyoe nyang sakét luar biasa, daripada teulapak kaki nyawöng Nabi geutanyoe neutarek mak meutuwah. Neutarek, neutarek, neutarek nyawöng Nabi geutanyoe mak, hingga troh nyawöng Nabi nibak masa nyan paih bak beutéh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keutika nyawöng ka troh bak beutéh Rasulullah, Rasulullah nibak masa nyan meugigiel mak meutuwah, sakét luar biasa, neupeutheun sakratul maut nyang geutarek nyawöng lé malaikat Izrail. Malaikat Izrail juga menjalankan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Neutarek, neutarek, neutarek mak meutuwah nyawöng Nabi geutanyoe, sehingga troh nyawöng bak paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keutika troh nyawöng bak paha Rasulullah nibak masa nyan, mi ayah sekalian, Rasul geutanyoe bak neupeutheun sakét sijuek seu-uep, meukhot-khot tuboh Rasulullah mak meutuwah bak neupeutheun sakét, sehingga malaikat juga menjalankan perintah daripada Allah. Neutarek, neutarek, neutarek nyawöng Nabi geutanyoe mak, sehingga trohlah nyawöng di peurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keutika troh nyawöng bak pruet Rasulullah, Rasulullah nibak masa nyan seumaken sijuek seu-uep. Bak wajah Rasulullah mengeluarkan keringat. Keutika jiteubiet reuôh di wajah Rasulullah nibak masa nyan, mak ayah sekalian, malaikat Jibril nyang neukalon neupalengkan wajah ho laén mak. Sehingga keutika neukalon lé Rasul, malaikat Jibril neupalengkan wajah ho laén, neukheun lé Rasulullah, "Ya Jibril, kenapa engkau memalingkan wajahmu, Jibril? Pakon hana takalon ateueh lôn, Jibril? Apakah engkau jijik melihat wajahku, Jibril?" Maka malaikat Jibril nibak masa nyan neujaweueb mak, "Muhammad, demi Allah, Muhammad, sedikit pun aku tidak jijik memandang wajahmu, Muhammad. Tetapi aku tidak mampu memandang wajahmu, Muhammad. Tetapi lôn hana sanggob lôn pandang wajah gata, Muhammad, keutika neupeutheun sakét sakratul maut, Muhammad." Maka mi ayah sekalian, Rasul nibak masa nyan neukheun bak malaikat Izrail, "Izrail, terasa sakét tuboh lôn, Izrail. Terasa sakét tuboh lôn, Izrail, ya Allah, ya Allah," neuucapkan lé Nabi geutanyoe. Malaikat Izrail nibak masa nyan neukheun, "Muhammad, lôn cabot nyawöng gata seuhabéh-habéh leumbut, Muhammad. Hana makhluk nyang lôn cabot nyawöng leubeh leumbut daripada lôn cabot nyawöng gata, Muhammad," neukheun lé malaikat Izrail. Neukheun lé Nabi geutanyoe mak, "Izrail, meunyoe lagée nyoe leumbut tatarek nyawöng, teurasa sakét lôn, Izrail. Meunyoe lagée nyoe leumah leumbut tatarek nyawöng, teurasa teusiksa tuboh lôn, Izrail. Paki kheueh keuadaan umat lôn, Izrail, nyang sabe-sabe dimaksiet keu Allah, Izrail, nyang sabe-sabe kadang dalam murka Allah, Izrail." Maka nibak masa nyan, mak ayah sekalian, Rasul bukan peurumoh nyang paleng neucinta, kon aneuk nyang paleng neugaséh, kon para sahabat nyang paleng neurindukan, teutapi siram meuléng-léng ie mata mak meutuwah, neuklik meusok-meusok Rasulullah mak neupeutheun sakét, neutadahkan jaroe u langét neumeudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, "Allahumma khaffif ala ummati fi sakaratil maut. Allahumma khaffif ala ummati fi sakaratil maut." Ya Allah, neupeuringankanlah peucabotan nyawöng keupada umat lôn, ya Allah. Neupeuringankanlah, ya Allah, ya Tuhanku, sakratul maut keupada umat lôn, ya Allah. Neutimpakanlah ubena sakét sakratul maut keupada lôn, ya Allah. Bék neupeurasa keupada umat lôn, ya Allah. Bék neupeurasa sakét sakratul maut keupada umat lôn, ya Allah. Meunoe kheueh doa nyang neumeudoa lé Nabi geutanyoe keupada geutanyoe umat mak ayah sekalian. Malaikat Izrail nibak masa nyan terus menjalankan peurintah daripada Allah. Neutarek, neutarek, neutarek nyawöng Nabi geutanyoe mak, sehingga tibalah nyawa nibak masa nyan di dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée ka troh nyawöng bak dada Rasul, Rasul nibak masa nyan teumpat berpesan, "Jaga sembahyang gata, jaga sembahyang gata, jaga aneuk dan peurumoh keuluwarga gata." Sehingga tibalah nyawöng Rasulullah nibak masa nyan di pembatasan terakhir, itulah di tenggorokan. Watée ka troh nyawöng Nabi bak rukueng mak, kon aneuk nyang paleng neugaséh, kon sahabat nyang paleng neurindukan, kon peurumoh nyang paleng neucinta mak ayah sekalian, tapi rintihan terakhir Rasulullah nibak masa nyan neuucapkan, "Ummati, ummati, ummati." Sehingga wafatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Rasulullah nibak masa nyan ka wafeuet mak ayah sekalian, seluruh kota Mekah nibak masa nyan bandum dalam keadaan berduka. Aneuk-aneuk yatim diduek bak sagoe kota Mekah diklik dirok ie mata mak meutuwah. Uroe nyoe kamoe dalam keadaan berduka. Uroe nyoe kamoe dalam keadaan menangis. Hana lé ureuëng syik nyang leubeh peduli kepada kamoe aneuk-aneuk yatim dibandingkan Rasulullah cinta kepada kamoe aneuk-aneuk yatim. Ureuëng-ureuëng gasien bak sagoe kota Mekah bandum dalam keadaan geurok ie mata. Fakir miskin, ureuëng gasien, rakyat jelata bandum dalam keadaan geurok ie mata. Mereka mengatakan, "Uroe nyoe kamoe dalam keadaan bersedih. Uroe nyoe kamoe dalam keadaan berduka. Hana lé pemimpin nyang leubeh adil pimpin kepada kamoe melebihi kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bandum dalam keadaan berduka. Sehingga trohlah kabar kematian Rasulullah, wafat Rasulullah bak punyueng Saidina Umar nibak masa nyan. Maka watée ka troh kabar wafat Rasulullah bak punyueng Saidina Umar, Saidina Umar nibak masa nyan neutarek peudeueng, neukheun lé Saidina Umar, "Uroe nyoe, soe nyang peugah Muhammad ka wafeuet, soe nyang peugah Muhammad ka woe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka ureuëng nyan akan lôn dek-dek, akan lôn koh takue jeuet keu makanan peudeueng lôn." Meunoe kheueh beuntuk keucintaan para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka singkat cerita, lôn tuan peugah, nibak masa nyan tampillah Abu Bakar di hadapan rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neukheun lé Abu Bakar, "Uroe nyoe, soe nyang seumbah kepada Muhammad, sesungguhnya Muhammad telah menghadap kepada Allah yang tidak akan pernah mati. Uroe nyoe, sibarangkasoe mantong nyang seumbah kepada Allah, maka Allah tidak akan pernah mati dan abadi untuk selama-lamanya." Maka Saidina Umar nyang geudeungoe haba lagée nyoe rupa mak meutuwah, rhot peudeueng bak jaroe, leumoh Saidina Umar nibak masa nyan bahkan meusumpom rubah pitam. Meunoe kheueh beuntuk keucintaan para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adak jeuet bék leukang meusipadi, beusajan sabe siumu masa. Teutapi kuasa Allah nyata deuh lahé, Allah leubeh rindu keu Rasul Mustafa. Walau sahabat teuka u até, neukeunang sabe jasa Maulana, peujuangan neusambong ie mata dilée, han goyah até deumi agama. Ma'asyiral muslimin, ureuëng syik nyang dirahmati Allah. Dumnoe peujuangan Rasulullah keupada geutanyoe, mak. Coba geutanyoe bayangkan dumna peujuangan geutanyoe keu Rasulullah. Rasulullah lam sakét geutarek nyawöng, ingat keupada geutanyoe umat. Tapi kadang-kadang geutanyoe umat lam sehat mantong meunyawöng, ideumé dua dikeue Nabi. Lam sehat mantong meunyawöng, lam sehat tuboh mak geutanyoe ideumé dua keu Nabi. Bak molek Nabi kadang-kadang geujak, ideumé dua keu Nabi. Teunama ka uroe molek, takalon seubagian ureuëng gampông, tapi ka gampông nyoe gampông palaén. Tée kamoe dakwah meunan, tée gampông nyoe peugah göt inoe brok idéh, tée ka trok idéh barô peugah brok inoe. Tapi nyoe kon ureuëng nyoe göt-göt bandum. Tée ka uroe molek ka duek-duek, ikeu bukeulah gob. Lewat lé jameun kupoh lé bak mi meunan. Ikeu bukeulah. Padahai sigohlom geutanyoe tapajoh bu molek, sunat ilée tabaca seulaweuet. Tapi ladôm bék tapeugah seulaweuet, bismillah, tuwoe geujak nyang ban duek nyan. Watèe takalon ka hana geubaca bismillah, seulaweuet ka hana, keu ka rhot tatham. Hai apa? Pakon meunoe droeneuh bak Maulid, padahai neubaca seulaweuet ilèe neuingat keu Nabi. Cukôp bagah geupeugah, "Teungku, Kodrat, ka lheueh awai Teungku kujak Maulid idéh meuruboh. Teuma pakon, kumseulaweuet keu Nabi kupet mata-mata Teungku, kucok that-that. Allahumma shalli ala, Allahumma shalli, Allahumma shalli ala." Bang uleuk ka toh rantang Teungku. Rupa jih gobnyan ka toh pruet bayang. Ladôm walaupun geujak bak Maulid Nabi, kon keu Nabi gobnyan teubayang mak, keupeue sit keu dadai teuk lubur manok gotoh. Keunan teubayang. Maka geutanyoe beuleu tameuseulaweuet keu Nabi mak meutuwah. Nyoe ladôm watèe takalon rata gampông cukôp lagak geupeugah peuraturan. Kiban peuraturan lheueh na daerah nyoe hana lôn deungoe. Kiban peuraturan geupeugah hanjeuet dilèe pajoh bu Maulid sigohlom abéh seulaweuet. Na kon na dike geutanyoe lagèe Walid peugah bunoe na dike geutanyoe. Nah, jadi peuraturan gampông hanjeuet ilèe pajoh bu Maulid sigohlom abéh dike. Jadi ureueng tuha duek sabe-sabe tuha, aneuk miet duek sabe-sabe aneuk miet, di aneuk muda duek sabe-sabe muda. Meuseulaweuet sama-sama dike. Allahu li, Allahu li, animal wali maulaya maula. Sallu ala hadzan nabi Muhammadin sallu ala. Mandum lingit, aneuk miet lingit, aneuk muda lingit, ureueng tuha lingit, gancok ka keuh meunoe sabe gobnyan. Nyang peureulèe peugah putra kompak. Nyang ban kompak, tapi na cit ladôm ureueng tuha bocoh halo. Sidroe-droe hana bandum. Nyan na meulhèe geupakat deuh. Geupakat lé gobnyan na meulhèe geututoe bangon. Hai, hampah takai lam lata. Tu'um. Tu'um geupeugah lam lata. Nyoe tajak aduh meuneh WC, keudeh ideh paih taduek tatot gudang garam. Ideh paih geupeugah geutot gudang garam. Geucok, teurukok baroe. Puréh sigaret bak jaroe. Cuba jungi ko. Geupruh teutalak ngon. Ka pruh teutalak, teuh ngon. Geupruh nyang keudroe bah deungon, nyang geuduek meuneh WC. Hana geuteupeue jungké lé, si hana geupajoh bunoe, teuka hana geupajoh kongkong, geucok cureh, jungké jeumukam. Jungké jeumukam, jungké, bang kana itam, cok kalon. Kalon wie hana ureueng kalon, geukalon uneuen aman, com. Mangat that bèe jeumukam. Tiga-tiga teungoh geujom-jom bèe jeumukam lewat bèe ék. Meujampu bèe jeumukam ngon bèe ék leubeh mangat nyan ngon seulaweuet keu Nabi. Nyan ban ureueng geutanyoe. Tapi gampông nyoe mudah-mudahan alhamdulillah hana rôh geutanyoe golongan nyang beugitu rupa. Nyan ban. Iladôm watèe takalon teukeujah Maulid mak meutuwah silagèe ureueng bunoe. Bu mantong meukabom lam babah ka lagèe keureutah. Peue-peue tujuan, meunan abéh gobnyan ubé na nyang mandum lam pang jarong jih keunan. Mudah-mudahan geutanyoe mak beubangga teuh deungon Nabi Muhammad dan geutanyoe beucinta deungon wujudnya seulaweuet keu Nabi. Ketika Allah Ta'ala neupeurintahkan keupada geutanyoe untuk seumbahyang mak, Allah Ta'ala tidak mengerjakan salat. Ketika Allah Ta'ala neupeurintahkan keupada geutanyoe untuk berpuasa, Allah Ta'ala tidak pernah mengerjakan puasa. Ketika Allah Ta'ala neupeurintahkan keupada geutanyoe untuk berzakat, Allah Ta'ala tidak mengerjakan zakat. Allah Ta'ala neupeurintahkan keupada geutanyoe untuk haji bagi yang mampu, Allah Ta'ala tidak pernah berhaji. Tetapi ketika Allah Ta'ala neupeurintahkan keupada geutanyoe untuk berselawat keupada Nabi, mak, Allah Ta'ala ka awai dilèe nyang meuseulaweuet keupada Nabi. Kah bukti dalil di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya Allah berselawat kepada Nabi. Maka wahai ureueng-ureueng nyang beriman, berselawatlah engkau kepada Nabi. Bukan hanya dalil di dalam Al-Quran, Nabi juga pernah neukheun di dalam hadis. Peue neukheun lé Nabi, "Aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan." Manusia yang paling berhak berada bersamaku di hari kiamat kelak adalah mereka yang paling banyak bersalawat kepadaku, neukheun lé Nabi. Rupa-rupanya mi ayah sekalian, singoh nyang paleng beurat geutanyoe mendampingi Rasulullah bak uroe kiamat adalah manusia mereka-mereka yang paling banyak berselawat kepada Nabi. Karena Nabi geutanyoe mak neuturi teuh ureuëng nyang le seulaweuet keu Nabi, teuh ureuëng nyang peugah-peugah uroe nyoe hareuem seulaweuet keu Nabi, teuh ureuëng nyang beu-o meuseulaweuet keu Nabi, bandum neuturi Nabi. Maka geutanyoe bék beu-o-beu-o meuseulaweuet keu Nabi. Nyang leubeh-leubeh ureuëng-ureuëng droeneuh mak nyang inong-inong. Bunoe pajan Maulid mak bunoe na takumpu bunoe? Na, watée-watée bak dapu nyang teungoh-teungoh neumagun ka na. Kuah neutakun laju, eungkot neucroh laju, bawang neucang laju. Sira neucang-cang bawang, neumeuseulaweuet keu Nabi mak supaya beureukat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya muqallibal qulubi tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika wa bi Sayyidina Muhammad. Allah ajirna minan nar. Allah ajirna minan nar. Habéh seulaweuet, neujeuet lam langong, "Ya Allah, eungkot ka itam ka lagée takrim." Hana masalah. Meunyoe deungon seubab neumeuseulaweuet keu Nabi, mak meutuwah, angoh eungkot-eungkot, aneuk mata, kon lé bak ulée, duek ka bak iku. Nyang ban leumak bak neuseulaweuet keu Nabi, tapi beuneuyakin mak meutuwah, singoh ureuëng droeneuh han akan angoh dan han akan angoh lagée peulakée, dikarenakan seubab mendapatkan syafaat seulaweuet keu Nabi. Nyang leubeh-leubeh ureuëng droeneuh nyang le-le aneuk miet, nyoe le that aneuk miet daerah nyoe, mak? Hana tabri? Ha? Hai lawan tabri, beureutoh dari. Ha, le daerah nyoe aneuk miet bunoe keu plueng-plueng lagoe. Ata le aneuk miet nyoe meu'ah bacut bak polisi kan? Seulama corona. Seulama corona bak muwi-muwi ka lé peurumoh di ka. Oh, lah hai kena bak mantong tu. Ka lé lahé aneuk miet saboh baru plueng bunyong ka lé na lom seulama corona. Seulama corona nyang peurtama le aneuk miet, nyang keudua le angka perceraian. Nyang pihak ilée pike aneuk miet meutamah laju-laju. Meucre cukôp meutamah bak kantô ilée, bagi nyang cre seutia-tia bah hana meuwajah. Gadôh balot-balot ureuëng agam lé jatro meunan surée hana geuwoe gadôh geupeutimang surée nyan, pane na teuma. Kon tapake teuma. Nyang hai tapike aneuk miet meutamah laju, mungken meunoe uroe sagai geupake tangtong-tangtong, watée malam ka gét lagée biasa ju lom. Ya, nyang lôn peugah kon nyan, kon nyan, nyang lôn peugah kuadra. Ya, geutanyoe nyang le-le aneuk miet mak meutuwah, nyan tameuseulaweuet keu Nabi. Neukalon ureuëng-ureuëng awai mak meutuwah, pakon geuaneuk saleh-saleh. Aneuk na nyang ka jeuet keu hafid Quran, ka malem, bahkan jeuet keu ulama aneuk. Pakon? Karena dalam ayunan kon nyoe ka geudidik. Ka geupraktek aneuk, sira geuduek bak ulée aneuk miet geupraktek aneuk. La ilaha illallah, kalimah thayyibah keu payong pagée. Meunyoe hai neutakheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. Meunyoe hai takheun ngon lidah, Allah, Allah ingat lam até. Tapraktek aneuk mak. Teungoh-teungoh tapraktek ka gerak. Tajipie jih hana masalah. Kon lagée nyoe pih hana teuma cit. Lheueh tajipie talanjut lom. La ilaha illallah, rijang rayeuk boh até ma. Neugata neubeuri jang rayeuk, majok bah beuneuk jeuet keu ulama. Rijang rayeuk neumajok bak beuet, gata neubeujeuet keu ulama. Rayeuk aneuk mak meutuwah, além ijak beuet jeuet keu ulama. Teungku, geutanyong lé ureueng inong. Puasa. Ilôn seulaweuet lôn peue jeuet lôn Teungku, teuma su lôn Teungku lagèe su meuteumé. Kiban Teungku. Hana masalah. Uroe nyoe neukheun seulaweuet, kadang teungoh droeneuh meusu aneuk miet teungoh ék jaga. Teungoh gét-gét teungoh kait-kait ék jeuret sampoe kheun nyang bang gét su. Hana masalah nyoe uroe nyoe kana HP, nyan HP. Tadownload seulaweuet. Udeb bak ulèe aneuk miet, hana masalah adak ata lam HP, nyang penting aneuk geutanyoe bri deungoe ata göt. Nyang bèk ngon deungoe lagu nyan udeb bak ulèe aneuk miet, nyan pha ulèe aneuk miet watèe rayeuk kon klo klek, klo klek son. Bèk taudeb-udeb lagu bak aneuk miet, bang ka viral bacut geutanyoe ka udeb bak ulèe aneuk miet. Bèk lagèe nyan mak meutuah. Makanya aneuk geutanyoe bèk udeb lagu. Gampang mak? Ya. Ladôm bak ulèe aneuk miet keu lagu India geuh. Lagu India geuputa bak ulèe aneuk miet, bayangkan aneuk miet beudari puji. Ka geupeuduek HP bak ulèe. Nyoe ka deungoe ju India, inong bak meurah. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो, तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो. Lom mak. Lom. Beri main dia mandum. तेरे लिए ही जिया मैं, खुद को जो यूं खुशिया मैं, तेरे बेफारे मुझको संभाला. Moi ujong aneuk gohlom kawén, kawén mumai. Nyoe uroe nyoe kadang teungku-teungku geutem tham, geutem peugah lé lewat lé bak ureueng droeneuh, neubantah ata nyan mak hana tem peugah. Neutem peugah aneuk-aneuk lôn cukôp brat göt jaga droe teungku. Nyoe uroe nyoe neubantah peue nyang geupeugah hana patéh pajan barô klik mak singoh. Neuklik. Neujak bak Walid, "Walid, hai bukét lé Walid." "Pakon?" "Aneuk lôn Walid." "Pakon aneuk?" "Ka tameutueng di rumoh Walid." "Pakon tameutueng?" "Ilakèe péng 25 ribèe Walid, jak bloe cit han kubi keu aneuk paléh nyan Walid." Tadi Walid. Teulah that lôn peulahé jadi jeuet kusak-kusak lam hak kutem toh lé Walid. Ah, klik lé. Nyan barô tajak bak Walid peugah. Geukheun lé Walid, "Teuma pakon hana kapeugah bak ayah, kadang jih geutampa mubak, iya kai sangkot bak labang Walid." Iya, iya kai sangkot bak labang. Ka klik geutanyoe hana mampu. Geutanyong lé Walid, "Pakon meunan lé droeneuh aneuk, peue hana neupeucap aneuk jameun? Peue hana meuseulaweuet aneuk watèe-watèe mantong lam kandongan, watèe na ayo-ayo droe jih?" "Silap droe jih Walid." "Pakon silap?" "Rôh udeb lagu." "Lagu peue?" "Tum hi ho Walid." Geukheun lé Walid, "Oh, ka beutôi. Nyoe uroe jih lagu tum hi ho ka udeb. Nyoe uroe nyoe ka tameutueng di rumoh ka nyoe." Geukheun lé Walid, "Tum hi ho, watèe uroe jih kutham hana ka patéh, nyoe uroe nyoe kai meutueng ho ka tanyoe." Geukheun lé Walid bacut teuk, "Nyoe uroe nyoe ka zindegi yue pi tum hi ho, hék tapeugah sakeue lagèe goe aneuk ka tameutueng, geutanyoe ka meutajô-tajô." Nyang keuh nyan makna lagu India bèk nyan pike ka göt that, ilôn trép that tinggai di India mak. Beutôi lôn peugah aneuk ulôn kon hi bacut awak India. Trép tinggai di. Nyoe, zindegi nyan basa India. Basa Aceh zindegi, basa India zindegi, basa Aceh tatinggai. Han patéh jak keudroe na tanyoe. Ya, nyan makanya mak meutuwah geutanyoe aneuk uroe nyoe nyang ka na, mak nyoe tadidik dengan pendidikan agama, mak tapeurunoe aneuk ileumèe agama, mak meutuwah. Nabi neupeugah, peue neukheun lé Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal," sambung Nabi, "ilal lahdi." Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat, neukheun lé Nabi. Maka meunyoe uroe nyoe geutanyoe mak meutuwah aneuk dayah Kaum Biraya mak nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe hana tapeurunoe aneuk ileumèe agama, hana tajak jok keunoe dayah. Bèk sampai teungoh watèe kamoe mite tajak peugah salah aneuk mak. Nabi neukheun, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus ke atas permukaan bumi hanyalah untuk menyempurnakan akhlak manusia. Nyoe Nabi kheun. Maka uroe nyoe geutanyoe bèk jeuet ureueng chik, ureueng chik atong. Kiban ureueng chik atong geupeugah droe cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, aneuk meubacut hana geudidik deungon akhlak Nabi. Nyoe uroe nyoe donya ka meubalek laju-laju mak. Nyoe neusimak beugöt ayah, uroe nyoe donya ka meutuka mak, seureuba hana meungoh sama lé. Lôn peugah mantong tingkat ubit-ubit ulôn tuan mantong uroe jih. Nyoe watèe masa-masa ubit lôn uroe jih mak teukeudi na geuduek ureueng tuha bak keudè kupi. Nyan bèk tajak peugah tajak duek bak keudè kupi, kadang-kadang geutanyoe talewat hana jeuet keu gan teupakot. Meunan akhlak nyang tapeurunoe lé gurèe-gurèe. Tapi uroe nyoe kiban ka donya sikalon. Pak keuchik Teungku Imum iduek bak keudè, aneuk miet ijak aju bak keudè, toh rukok sibak bèk keu. Pak keuchik teubayeue rukok lôn. Hai peue bayeue-bayeue bak lôn, putih péng gampông sajan dulu. Kan cukôp paléh na pak keuchik nyan. Pak tu bèk tagak deuh lôn nyoe gampông lôn lôn peugah. Kan pak keuchik nyan. Lheueh icok rukok geuh han geubayeue lé pak keuchik, lheueh icok rukok ijak bak Teungku Imum, Teungku Imum neubi apui, apui lakèe Teungku Imum. Cukôp hanco manyak lé nyoe agama. Nyan ban donya ka meubalek-balek uroe nyoe, pakon hana ileumèe. Daerah kota, kon daerah nyoe, daerah kota takalon uroe nyoe tu. Ho le aneuk miet ngon ureueng tuha, le aneuk miet. Le aneuk miet, peunoh keurusi aneuk miet, masya Allah. Keubeutulan na ureueng tuha sidroe geubeuhe droe geujak bak keudè kupi. Lheueh geupeudong itangèe-tangèe geutamong lam keudè kupi geukheun bak ureueng meukat, "Ngam, kaboh kupi saboh beuklong," geukheun. Iboh kupi lé awaknyan. Lheueh geucok kupi meugeudijik-dijik teuma saboh nyan. Geudijik keunoe, geudijik keudeh. Hana pat duek. Keurusi ka peunoh awaknyoe dua aneuk miet. Handset lam punyueng, HP ka balek, bajèe di bahu, aki-aki di meja. Peue buet imeum prang? Peue ka? PUBG. Timbak, timbak, tamah darah. Ah, lé uma ka cahit kèe tadi. Gobnyan keurusi ka peunoh aneuk miet geudijik-dijik, teuma saboh nyan geuneuk lakèe, hanjeuet lakèe. Awaknyoe teungoh meu'en prang, brat that lakèe, timbak bak dalam, cahit gobnyan lam keudè kupi gob. Ka keuh meugeumè-mè teuh geudijik keunoe, geudijik keudeh, dudoe meuninggai gobnyan ngon meusipak taloe cok. Allah Rabbi, hana tadeungoe peugah. Nyan aneuk miet meunyoe tajak bak keudè, "Bang, taloe cok saboh." Meunyoe na taloe cok ilèe pih, hana taloe cok ibeudôh ibeurangkat hana ilèe pih. Nyan ban donya ka uroe nyoe mak. Ladôm ureueng syiek ateueh nama ka seupôt, ka geurek ngon honda ngon-ngon geujak jieb kupi. Nyan uroe nyoe keujadian. Geubeudôh geukheun bak ngon, geuh nyoe nak jieb kupi lé saboh ka beureh. Geurek honda ngon-ngon geujak bak keudè kupi. Oh, trok bak keudè kupi, keubeutulan ka awai absen aneuk geuh. Aneuk geuh bak keudè kupi. Na geukheun hai jam kawoe, peuduek bak dada, meusa ék lam kudong, na geukheun hana. Kiban cit, geucukéh ngon bak prueng hai. Hampah sagai nyoe, ka gah ulèe mantong, na aneuk buah kèe. Aneuk buah kèe bukan. Geubeudôh geubeurangkat. Dudoe icukéh jih lé ngon, ha, yah kah ka geujak. Ideu'ot lé aneuk, pane na bos kèe ngon saboh gudang garam teungab bak sagoe. Allahu Rabbi. Donya ka meubalek-balek inoe mak wak hana peundidikan agama. Leubeh-leubeh uroe nyoe donya mak meutuwah kon lé ureueng syiek, kadang-kadang mita keu aneuk, keu aneuk mita keu ureueng syiek. Kon lé ureueng syiek mita raseuki keu aneuk, mak nyoe uroe nyoe donya putrek putra cit. Aneuk mita keu ureueng syiek. Maka ureueng syiek uroe nyoe aneuk hana peureulèe tahu lé, mak. Takalon di luwa uroe nyoe le that keujadian aneuk hana peureulèe tahu lé. Sikula hana peureulèe tanyong, neubeuet hana peureulèe tahu, ho jak ijak hana masalah, pajan jak iwoe hana jeuet keuhai, mak. Nyang peunteng ureueng syiek ilakèe rukok, ibloe rukok. Geulakèe breuh bak aneuk, ipuwoe breuh mumpang-umpang, geulakèe bajèe, ka beureh gobnyan. Pajan barô teulah mak meutuwah. Pajan barô klik rot i mata darah. 5 thon aneuk tamong peunjara gara-gara geudrop lé pak polisi, geuborkot bak jaroe gara-gara sabe. 10 thon aneuk meunjara gara-gara peurampok, nyan barô teulah rot i mata darah mak meutuwah. Jak peubloe lampôh-lampôh, han sép lampôh cok, peubloe honda-honda, han sép nyan mutang bak ureueng tupuk. Tuboh aneuk nyang na dalam peunjara, nyoe nyang ka rugoe mak meutuwah. Nyoe uroe nyoe le that keujadian, mak. Uroe nyoe le that keujadian ka, putra keujadian, aneuk geutanyoe nyang teupèh deungon narkoba. Aneuk geutanyoe nyang teupèh deungon mabök uroe nyoe gara-gara ureueng syiek hana lé geutham aneuk keutika jimeungon ngon ureueng mabök. Nyang bèk neupeugah aneuk droeneuh hana mabök, neutanyong bak pak polisi. Meunyoe aneuk geutanyoe jimeungon ngon ureueng mabök, ka teuntèe bacut teuntèe na teupèh ngon mabök. Meunyoe teukeudi meungon ngon peurampok, adak kon jih cu ijaga ureueng, ijaga po, bèk ka cu lé ka plueng aju. Roh jih lam kawan. Pakon? Karena agama aneuk geutanyoe meuleumbui aneuk geutanyoe sesuai deungon peurilaku ngon ho nyang jimeungon. Nyang bèk tajak peugah salah aneuk. Mak, bèk tapeugah salah aneuk, mak. Karena sigohlom ureueng droeneuh mak neupeusalah keupada aneuk, sigohlom ureueng droeneuh ayah neupeusalah keupada aneuk, ka awai Nabi dilèe neupeusalah keupada ureueng droeneuh. Peue neukheun lé Nabi? "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap aneuk nyang lahé ateueh rhueng donya nyoe neukheun lé Nabi lahé dalam keadaan suci. Lahé dalam keadaan suci, maknanya lahé dalam keadaan tanpa dosa. Fa abawahu, maka dua droe ureuëng syik daripada aneuk tersebut, yuhawwidanihi, tukang peuyahudi.